Hana musti tiep barang nyang ka neuiradah na ridha. Jatoh kafé bak Abu Lahab, nyoe neuiradah lé Tuhan, tapi hana ridha. Jatoh iman bak Saidina Umar, itu iradah Allah, tapi na ridha. Teungku dan sidang jamaah yang terhormat, apabila lagée nyoe analisa yang menyangkut dengan kira-kira segala sesuatu iradah, kemudian adalah juga ridha, kemudian juga kira-kira jih ujong jih na haleue dan ujong jih na hareuem, meunyoe meunan berkesimpulan yang laén, hana musti tiep barang nyang ka neuiradah na ridha. Jatoh kafé bak Abu Lahab, nyoe neuiradah lé Tuhan, tapi hana ridha. Jatoh iman bak Saidina Umar, itu iradah Allah, tapi na ridha. Meunyoe meunan, taneuk teupeue segala sesuatu nyang neuiradah lé Allah Taala, peue na ridha ngon hana, han ék teuukoe seucara mutlak, tangieng teuk peue atra nyang ka jatoh. Meunyoe jatoh nyan bak barang nyang mukhalafah ngon syarak, sama dengan iradah nyoe ridha hana. Meunyoe teujadi nyan bak barang nyang muwafaqah ngon syarak, sama dengan jatoh jih pakri iradah na dan ridha na. Ujong jih pakri, seunangkah peurasaan udeb geutanyoe nyang bahwa geutanyoe ka jeuet lam kalangan ureuëng mukmin? Ék seunang udeb geutanyoe kareuna geutanyoe ka rôh lam kalangan ureuëng taat. Keumbali, iman nyoe apakah neutham lé Tuhan atawa neuyue? Neuyue. Keumudian adalah taat nyan neutham lé Tuhan peue neuyue. Meunyoe meunan bak geutanyoe ka meusapat dua peue, dua peue, dua peue. Nyang peurtama adalah meudapat yue Allah meuiman ka na, dan nyang keudua yue Allah taat ka na. Apabila dua peue ka teuyakin bak geutanyoe, han lé ragu bak geutanyoe nyang bahwa hana jroh atra nyang na bak geutanyoe. Balek, apabila barang nyang na bak geutanyoe hana lé ragu takot nyoe ngon kon, barang nyang neutham lé Tuhan, jatoh kafé bak sidroe ureuëng, neuyue lé Tuhan peue neutham, neutham. Jatoh maksiet bak sidroe ureuëng, neuyue lé Allah neutham, neutham. Meunyoe nan sidroe hamba nyang deuh kafé dan sidroe hamba nyang deuh maksiet, maka yakinlah nyang bahwa nyan adalah ureuëng benci Allah. Maka apabila di dalam keyakinan iman, dalam keyakinan iman, itu ureuëng nyang benci ngon Allah Taala, dalam keyakinan iman lé geutanyoe wajéb yakin, wajéb benci niko. Ureuëng nyang ka neubanci lé Allah Taala kareuna kon iman dan kon kareuna peue laén, geutanyoe nyang manusia laén pakri wajéb benci. Peue makna? Hamé taeu kafé na pahala. Ini hukum, hukum bicara, hukum. Kemudian kira-kira jeuet tameupaké antara geutanyoe ngon jih, nyoe ka laén bab teuma niko. Nyoe kira-kira jih ka laén bab niko. Makna laén bab pakri, meunyoe geutanyoe ngon ureuëng nyan adalah nyang menyangkut dengan sisi iman, nyoe meukleh-meukleh. Lana a'maluna wa lakum a'malukum niko. Nyang menyangkut dengan pergaulan sehari-hari adalah nyoe laén hukum nyang keudua, wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Geutanyoe sibintéh meukat, geutanyoe ureuëng Islam blah déh ureuëng non muslim. Geutanyoe ureuëng Islam blah déh ureuëng kafé. Ateueh nama kafé benci teuh. Ateueh nama jiran pakri payah hormat. Artinya hanjeuet cok atra jih, hanjeuet poh jih, hanjeuet ilanya jih. Mengingat karena yang demikian, meunyoe barang nyang ridha Tuhan di sidroe ureuëng ka geubenci, meunyoe geutanyoe han tabenci barang nyan, sama dengan di samping barang aturan Allah ka meulawan, ngon Allah meulawan.